Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimanapun sahabat Anda berada, Alhamdulillah sore hari ini kebetulan cuaca mendung hujan ini kita minumnya ganti susu. Karena situasinya memang dingin, jadi minumnya susu. Kebetulan sore ini Pondok Pesantren Al-Fatah Nailul Anwar kehadiran tamu istimewa. Beliau masih muda. Beliau adalah ketua Majelis Wakil Cabang Kecamatan Penari. Perlu diingat, NU di Kabupaten Mukomuko ini pondasinya atau yang memperkuat adalah NU MWC Kecamatan Penari. Jadi kalau tidak ada MWC NU Penari, mungkin NU tidak sekuat sekarang ini. Dan kita sekarang sedikit mau berbincang-bincang dengan beliau Kiai Indra Taufik. Beliau masih muda, beliau ketua MWC NU Penari, terutama terkait dengan kemajuan pesantren. Alhamdulillah Pondok Pesantren Afna ini sudah banyak santri yang mukim walaupun baru 1 tahun berjalan. Jadi kita minta saran support dari beliau. Mas Kiai ini masih muda, jadi saya panggil Mas, kalau panggil Bapak kan nggak pantas. Mas Kiai Indra Taufik, Ketua MPC NU Penari. Sedikit saran dari Pak Indra. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau yang saya hormati, alhamdulillah pada sore hari ini saya bisa dimudahkan oleh Allah untuk bisa bersilaturahim kepada tokoh pergerakan agama yang ada di Muko-Muko. Masih sangat muda, tetapi perjuangannya luar biasa sekali. Mengenai tentang pondok pesantren ini, kalau kita mau kaji secara dalam, pesantren ini adalah salah satu pilar utama dari kokohnya gerakan Nahdlatul Ulama. Jadi ketika masih ada pesantren, masih eksis mengajarkan pendidikan keagamaan, melaksanakan taklim dan tarbiyahnya yang berpaham akidah Ahlussunnah wal Jamaah, saya yakin NU tidak akan pernah berubah, tidak akan pernah goyah, tidak akan pernah bubar sampai dengan hari kiamat. Jadi kami sebagai Ketua MWC NU Kecamatan Penari sangat mengapresiasi dengan rintisan beliau, yaitu merintis lembaga pendidikan pondok pesantren, yaitu Afna Al-Fatah Nailul Anwar yang beliau rintis sekitar 1 tahun yang lalu. Alhamdulillah santri-santri sudah banyak yang dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menimba ilmu di sini. Jadi tentunya dari kami sebagai lembaga ataupun yang berada di lembaga NU sangat mengapresiasi sekali, dan juga mendorong untuk anak-anak dari warga Nahdliyin yang ada di sekitaran Penari dan juga Kabupaten Muko-Muko dan sekitarnya untuk bisa menitipkan anaknya di pesantren Afna ini, sehingga mudah-mudahan dari anak-anak yang dititipkan di sini nanti akan menjadi penerus-penerus perjuangan agama, perjuangan Nahdlatul Ulama yang beraliran Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi kami bisa hanya mendoakan kepada beliau Sudah, mudah-mudahan beliau diberikan keistiqomahan di dalam mendidik anak-anak, kesabaran dan ketabahan, sehingga dari kesabaran dan ketabahan beliau nanti muncullah generasi-generasi penerus agama, khususnya organisasi Nahdlatul Ulama. Demikian yang mungkin bisa kami sampaikan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi para sahabat semuanya, Pondok Pesantren Al-Fatah Nailul Anwar baru 1 tahun ini, jadi sudah kelas 2.
kita punya lembaga pendidikan formal SD dan SMP Islam Nurul Anwar. Jadi NPSN sekolah formal paling cepat dikeluarkan ya sekolah SD atau SMP Al-Fatah Nurul Anwar. Kita juga sudah punya armada antar jemput. Tolong itu walaupun agak jauh. Jadi bus antar jemput itu bantuan atau hibah dari beliau Bapak AKBP Wisnu Widarto SIK. Beliau mantan Kapolres Mukomuko, sekarang beliau berdinas di Mabes Polri. Jadi mudah-mudahan jariah beliau bisa kita gunakan semaksimal mungkin untuk kemaslahatan umat, terutama untuk aktivitas santri-santri pondok pesantren Al-Fatah Nurul Anwar. Bukan hanya itu, terima kasih banyak kepada Mas Kiai Indra Taufik, Ketua MUCN Penarik. Dan atas support, doa, dukungan dan saran, benar-benar Ponpes Afna, pesantren Afna ini benar-benar istiqomah dalam mendidik siswa ataupun santri menjadi santri yang berakhlakul karimah. Amin. Selain itu, dalam hal perjuangan kita tidak harus di depan atau tidak harus kelihatan. Contoh fondasi rumah itu kuat, kokoh, tapi tidak mau diperlihatkan. Jadi yang penting kita tidak perlu pengakuan dari seseorang, yang penting sama-sama berjuang sesuai dengan kapasitas dan kemampuan kita. Tidak harus di depan dan tidak harus kelihatan. Pasti akan mendapatkan pahala. Karena yang kita butuhkan itu bukan pengakuan manusia. Kalau Allah itu pasti tahu, walaupun sama sekali kita tidak diakui oleh publik. Tetap berjuang sesuai dengan kapasitas dan kemampuan kita. Ingat, jangan menginginkan harus diakui sebagai pejuang. Tapi Allah yang akan mengakui, itu hal yang pasti. Mudah-mudahan apapun yang kita lakukan benar-benar menjadi jalan kita husnul khotimah. Bukan hanya itu. Terima kasih banyak Mas Yai. Kita teruskan minum susunya, kurang dan lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Allahumma waffiq lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.